Au Kobiche, depuis partout on descend, il n'y a qu'au village qu'on trouve le feu. Tu as vu chez moi là? Oui, mais chez moi aussi là-bas, quoi, Ben, là. Ah, vous mettez? On met le feu. Il dit c'est ce qu'il nous fait. On met tout le temps le feu. Ça, cette odeur-là nous attire. Oui. Et on vient vous protéger et vous aider. Oui. Sinon, bon, moi je vais te signifier une chose. Et ça, peut-être tu peux m'expliquer, mais on va te le dire. J'ai reçu ici là les Meyeke. Tu le connais? Non. Comment tu ne connais pas les Meyeke? Mais Bon. c'est Kiani. Bon, vraiment, sincèrement, Pamier, je ne le connais pas. Mais maintenant que tu parles de lui, je vais apprendre à le connaître. Et je vais aussi demander aux autres. Meyeke, c'est une famille séquée de Louis là-haut là. Tous les séqués qui sont de Louis là. C'est leur village, hein.